Bello ragazzi, sono in Cina e oggi siamo qui con il secondo episodio del Road to Zombie in culo su Terra Ice con il nostro amico Medieval Bello ragazzi, siamo qua oggi per cercare di superare il record che abbiamo saputo la volta precedente nel primo episodio, io e il Cina più dopato di prima Questa volta però faremo la cosa tutto in, diciamo, online perché abbiamo capito che in due siamo la merda secca Allora, io metti pronto anche se non so se... Sì, sì, metti pronto Infatti mi dice a me di mettere pronto ma lui non lo mette Eh no, io lo sto... ecco, non funzionava Oh, sei appena connesso tu ricco Ah sì, eh no Pro dei cose Guarda, guarda, la partita sta per cominciare In due, in due, apri o fa 4, 3, 2, 1, no, via, andiamo via Abbandona te Eh, l'ho abbandonata No, che... oddio, incominciano i fail pro playaz proprio Hai pagato tutto il gioco Dai Qua la partita inizierà tra 0 secondi ma non parte, mi hai buggato tutto Comunque, volevo spiegare una cosa, tu prima hai detto la R, ma... cioè, volevi dire la L, ma hai detto la R Quindi ho sbagliato, cioè nel senso... Oggi volevo dire le L, ma dicevo le R Ma cosa? Io sono... No, le L, dicevo le L Io sono... Ti ho nominato pure, ho detto pure di scriversi, di scrivere, di far scrivere, dai, vaffanculo, ti hai capito? Ti ho sponsorizzato, ecco Ma che cosa? Ok, va bene, grandissimo Allora, ti ho mandato l'invito qui, eh... Che cazzo facciamo? Ci facciamo le pipe proprio, eh... Ingresso nella sessione Eh, ingresso, dai, ingressati Online, impossibile partecipare alla sessione, ti invito io, va? Eh, invitami Qua intanto, ragazzi, peggio fail su sto cod Guarda che cazzo... Oh, ma questo cod qui, dai... Ma fratelli, anche voi, anche a voi fa ste cose qua... Anche a me fa... Ah, ok, vai, vai, vai Cosa metto? Metti The Risa Ah, pubblico? Pubblica Pubblico, ok Pubblico, pubblico Andiamo Ingrattacielo, perfetto E intanto spero che vi sia piaciuto, fratelli Il Rodotu Papi Victory Rapta Victara Che... Niente Avrò caricato sicuramente dopo questo cazzuto video Prima, prima Prima del cazzuto video E niente, allora adesso siamo con DilmaDin4 e DilmaDin41 E adesso vedremo se... Stai laggando come la cacca, quindi... Non so che cosa tu stia facendogli Ma ci dici sempre che io laggo la mia voce Poi vai a vedere i commenteri E' plufuida E' puffoide? Che cos'è che è? E' plufuida E' puffoide Ecco, abbiamo iniziato Adesso iniziamo Basta Adesso, zio Grande salto in avanti Provincia 22 Proprio E' proprio... I facconi! Ok, basta Che cazzo? Allora, qui c'è una cosa che praticamente stanno qua Quindi il dragone Culo di Alex La terra che si spacca E poi... Puttana schifo Comunque sì ragazzi Lui si chiama... Oddio! Oddio! Si sentono, sono italiani! Come si sentono, sono italiani? Ha detto puttana schifo Ha detto Oh, ho preso il pezzo Ho preso, eh Ho preso il pezzo de' merda Oh Quanto sto morendo? Effetti Uno che mi dice un pezzo Questo qui Questa, questa, questa qui Cosa sta dicendo? Tanto è al primo livello Oddio! Tanto è al primo livello Sono italiani, sono italiani, zio Ma che cazzo è che lancia il cagato? Siano ricoglioniti come me e te Sia Mo ci capitano due monchi Ma no, eh sì Più monchi di me non ci... Più monco di me non c'è nessuno Sai quanto vorrei essere modalità trasformato in stimo Sai quanto vorrei essere modalità di merda proprio in questi... Per prendere più pezzi Per prenderlo più culo No dai No io piuttosto salgo nell'ascensore Dai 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 Ecco salga ancora Dobbiamo salire sull'ascensore? Eh salite sull'ascensore Segmentali Il vero è che non si sentono neanche Oh Gesù Gesù Ma salite sull'ascensore Coglione di merda Via Oh troll face Troll palm Troll roll Palm Troll palm Oddio Qua cadono gli zombie Oddio è bellissimo Oddio Ti prego vieni sull'ascensore Vieni sull'ascensore Sentiamo cosa dicono Oh qua si entrano gli zombie però Oh insta kill Insta kill Andiamo a ucciderli di zombie Fregargli di zombie Ok gliel'ho fregato uno Coglioni di merda Siamo noi contro di voi Puttane Puttane Il Cina non vi dà un cazzo Il big money non ve li dà cazzo Che big money non cazzo Chi so come cazzo esce sto documentali Sto documentali Cazzo è un Scimmie Sono il più grande amico dell'uomo Dai salite coglioni Dai dimadil Dimadil sprae nasal Sali Dimadil No io non ce la faccio raga Io mi sto grattando l'occhio Che mi prude come Oh coglioni Coglione Oh cazzo Chi cazzo è questo We testina Guarda dimadil Dimadil uno Sprae nasal è morto Guarda che ce l'hai dietro Cazzo di merda Pezzo di cacca Pezzo di cacca We Caccapubù Per due A me piace più un botto Oh cazzo Ma sei caccapubù Sei proprio Ecco Ecco Sei scemo Tanto se ti apri Guarda quello lì Cosa sta dicendo Ma tu li senti zio Ma cosa dicono Dicono tanto se gli apri il buco del culo Non fa cazzo Non urla Ma che cazzo Oh apriamo ste porte qua E ci prendiamo il cecchino come l'altra volta Ma che cazzo cecchino Ma il cecchino te lo fico Guarda che uccideva con un colpo E' vero E' vero E' vero Uccide Oh io ci vado Ma che brutto è questo qui Chi è Oh io ci sto andando Robert De Niro cazzo Dove stai andando Ho preso l'M14 Che cazzo ho preso Ma che coglione Fai veloce che hai finito il round Ha detto Ha detto Fai veloce che hai finito il round Cos'è cazzo Buttiamoci Ecco mi son buttato Sono un coglione di merda Loro lo sai che non possono usare un ascensore Se noi non ci siamo LOL Vabbè tanto se sta già giocando Che cazzo dicono Ho aperto la porta Ho aperto la porta Ah no Ha detto Ha aperto la porta Apro anche questa Ma che cazzo è servito Aprire questa Orco cane Questo qui che cazzo gal Via via Che cazzo gal Vieni qua Vieni qua Con gli ads Io ci sono andato Di Madilla Spray Lasal Vieni qua Dai Oddio Vieni di qua Oh media Sputti Mezza Alex Vieni dove sono io Oddio Vieni dove sono io Alex Dove sei Cagliana Scendi dove c'è la M14 C'è una scala mobile Devi scendere Scendi E vieni verso dove sono io più o meno Dai corri Non mi abbandonare qua Oddio Sono sui materassi Ti ricordi? Oddio Mi sa che sei sceso dove sono io Io ho fatto una cosa Mi ha catapultato Devi farlo vedere nel video Vieni Oddio qua c'è la cassa al contrario No sono morto Devi venire Alex vieni Oh dove cazzo sei? C'è la cassa al contrario È tutto capovolto qua Vieni Ma dove sei coglione? Oh Alex vai dove c'è il cecchino Oh dove vai il cecchino un cazzo Io qui c'ho gli zombie in culo C'è il cecchino Ti vedo Sei quello lì? Sei quello lì? Sto saltando Sto arrivando Oh baby Baby Stai tranquillo Dai vieni a salvarmi Eh no baby Non posso Come faccio? Non c'è Non puoi mica scendere di lì Come non puoi? Eh non posso Guarda Sono occupato Guarda qui Se adesso vado di qui muoio Sto dicendo è occupato Ma che cazzo dici? Ok aspetta Allora Ma prego qua c'è la cassa al contrario Oddio Cosa sto facendo? Cosa ce la facciamo? Oddio Alex dove cazzo sei finito? Non lo so Non lo so Cazzo è scorreggio Oddio Oddio Sto cadendo addosso Oddio Fratello Che cazzo Oddio Cosa ho fatto? Adesso qui dove sono? Dove sono? Oddio Sto cercando di venire da te Stai fermo No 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 Non puoi venire Ho fatto una strada di merda Ho qui c'è l'incontrare qualcosa C'era la cassa? No Io sono finito in una stanza Oh cazzo Oh cazzo Oddio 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 La cassa in cielo era Madonna Mi sono Morire No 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 Non morire ti prego Io sono qui buggato No Sono fuori gioco Tieni premuto per rimuovere le macerie Oddio bagaro Ma io mi son perso Dove cazzo era andato prima? Oddio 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 Aspetta qui c'è qualcosa All'incontrario La cassa No c'è il cazzo Tu ce l'hai su Corsa a cassa Io Tra poco volo giù Tra poco voli giù Tra poco vola giù tuo padre Allora qui che cazzo c'è? Qui c'è Non c'è niente Ci sono delle macerie Di scendere dall'ascensore Oh cazzo Prendere il pezzo Ho preso un pezzo Alex Hai preso un pezzo di merda? Va bene Oh cazzo Qua è pieno di zoom È istantanea Istantanea Vai Che cazzo c'è qui Eccolo qua Io non so più dove cazzo sto andando Alex Mi sto perdendo È anch'io Tu dove cazzo sei? Ma che cazzo ne so? Sono nel punto di nascita Nel punto base Fratello Bonino Oddio madonna Questo video qui è epico È epico cazzo Però siamo arrivati a round 4 Oddio che cazzo è sto stronzo No no fratello Non puoi fare così eh Oh cazzo Siamo già round Madonna Vieni qui da me Ma bro Ma non ti trovo Ma sei irraggiunibile Ma dove sei andato? Guarda Alza Alza No Questo qui è un altro Qui siamo in tre zio Tu sei andato dai materassi? Sì Ma donna da No sono caduto giù Sei coglione Come hai fatto a entrare nei materassi? Alex dove sei? Sei coglione di merda Vinta me Dai che vedo un'uscita Cazzo Io sono pieno di zombie in culo qua Alex puoi venirmi a salvare Vedo un'uscita qua Eh io non vedo un cazzo Dai che ce la fai Dovresti vedermi nella mappa ferito Eh ti vedo Ti vedo anche bene Vieni a salvarmi Ti prego Così siamo uniti cazzo Dai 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 E sto già rianimando un altro Sto già rianimando un altro Chi è rimane me bastardo Eh ma è qua E qua con me Questo qui E adesso arrivo Io proprio lì con te Non posso Oh cazzo Non posso venire Non posso venire fratello Bastardo Ragazzi questa è la fine che fanno Sei morto Sei morto Ma che cazzo fai? Oddio dove sto andando? Ah qui c'è l'interruttore Vai vai Interruttore Apriamo Dov'è che è? Eccolo qua l'interruttore No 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 Dove cazzo è l'interruttore? Oh cazzo Qui ci sono gli zombie Oh zio Eh Minchia mi sto cagando davvero ad osso Te lo giuro È lì a sinistra Qua a sinistra No dietro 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 Oh cazzo Oh cazzo Me lo mani Oh cazzo Sopi destra Sopi destra Sopi destra Oh tu quanti sono? Quanti sono? Sto morendo Cazzo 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 Cicante davanti Aprila Aprila Non ce la faccio Non ho soldi Non ho soldi Oddio che culo mi ha mi aiutato Madonna Aprila E non posso aprirla Non c'ho soldi Ah L'aperta col coglione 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 la merda Aprila Oh cazzo No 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 Guarda che coglione di merda Quello stronzo di cazzo Guarda che adesso se muore Cazzo Guarda come una mignotona Volo blocchi Oddio c'è la nucleare Oh che culo di merda Che culo di merda Che culo E' povia E' povia questo Oddio ma apri coglione Ma è 2160 2500 col cazzo Pan porco Eh grazie Adesso la apri Eh madonna C'è chi Ma ecco che cazzo Che cazzo gal Che cazzo gal Mi son cagato addosso Cosa sta dicendo questo coglione Adesso lo ascolto un attimo Cristo Ma tu c'è una mira proprio de merda C'è una mira del cazzo Del cazzo Oh cazzo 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 Oh dio Oh io so spunato Non so dove sono Alex Oddio zio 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 Vieni qui vieni qui T'ho venendo al generatore ma non c'ho armi Cazzo sto dietro di te coglione Oddio zio zio vieni qua Vieni qua Ecco apri Apri qua Oddio Alex vieni con me Alex Oddio ci sono i cani Ci sono i Le scimmiette Io non c'ho armi Che cazzo Oh cazzo No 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 Quei gollum di merda Aspetta aspetta Qua c'è la k Aiuto Alex Aiuto Che cazzo c'era una tazza No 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 zio Vieni Alex Vieni con me Vieni con me Scendiamo giù che c'è la k74u Non posso Ah no ma qua ci sono le macerie Zio zio aiuto Aiuto Mi stava giando Vieni che t'aiuto io c'ho il coltello Oh cazzo Alex Alex dietro Ma sono Se non ci riesco da arrivare Che è questo bimbo Cazzo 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 Che cazzo Ce l'hai in culo ce l'hai Oh te l'ho ucciso Oddio Mi sta arrivando Mi sta arrivando in culo Alex vieni davanti alla porta del generatore Oddio Vieni davanti alla porta del generatore Vieni lì davanti Non ho più soldi Cazzo Alex devi venire Non devi aprire Lì sotto c'è la k74u Oddio dov'è che sei Dove sei Sono davanti alla porta del generatore Sono morto Devi venirmi a salvare Dove sei Dai Alex ti vedo Dove cazzo sei Salva mi sono qui Ti salvo ti salvo ti salvo Ti salvo ti prego Ti prego Oddio Vai via vai via Vai via scappa Scappa vai prendere 74 Vai prendermi a k Dove è dove è dove è No no non morire ti prego ti prego No ce la faccio ce la faccio Dove è dove è La kappa la kappa La kakka la kakka Prego ti prego Ti sospisciano come un cane Ce l'ho addosso prendo sto coso Prendi il coso Prendi il coso Quello che vuoi Anche un dito gigante Anche un dito gigante Oddio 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 Non morire non morire Ti prego Ti prego Ti prego Non morire Oh cazzo quanti ce ne sono Ma perché non finiscono più Sei morto Sei un coglione Mi salvo dai dilmadi Oh ce l'ha dietro Ce l'ha dietro Ce l'ha dietro cinque Ce l'ha dietro cinque Aiutalo Oh cazzo Aiutalo Oddio oddio l'avete fatta L'avete fatto L'avete fatto L'avete fatto tutti quanti Spoonato Cosa faccio zio Vai a cercarmi la cassa La kappa scusami Vieni vieni Dove è che era Su un balconcino Mi ricordo Vieni Di qua Di qua Dove è che sei Alex non la trovo più quella merda Io mi ricordo che ho qua sotto Vabbè prendo questo cazzo di Di fucile a pompa dai Emington quella merda Madonna La merda totale L'ho trovato Vieni da me Vieni da me E ormai a zero soldi E anche io Ma almeno vieni Così ce l'abbiamo qua Oh cazzo Dai Alex Zio dove sei Apri questa cazzo di porta Ecco Guarda Siamo in due Siamo in due Dove c'è la kappa Vieni Due Porca puttana Quanti ne ho addosso No sono già morto No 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 però è impossibile Dove sei? Dove sei? Sono morto Sono l'unico morto Sei al secondo piano O al primo piano? Sono quello sotto Ti prego Alex Vieni a salvarmi Dove sono io C'è anche la kappa Se prendi la kappa Uccidi tutti Al teschio E' scarso Orco cane Quello morto Alex E' quello morto Orco cane Il madi mi sta salvando Grande Ok sono salvo Non funziona Chi è l'altro morto? Chi è l'altro? Oh cazzo No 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 Sono morto Venga a salvare bro Eh ma guarda che zio Sono sopra E ce ne sono un bordello eh Sì Oddio Ma c'è l'istante Che culo di merda Che cazzo è la scala Per salire Certo che per Porco cane Dai Porco due Quanti ne ho dosso O zio Ma porco cane No Aiutami Ma non trovo la scala Eccola lì Eccomi Coprini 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 Cavoli Un cazzo No coprini Oh dobbiamo salvare gli altri due Alex dobbiamo salvare gli altri due Eh va bene va bene va bene Sarebiamo gli altri due Che cazzo è Però ovvio Oh C'è Apri questa cazzo di porta Attento Attento Oh oh Apri sta cazzo di porta Ma non posso Vieni Ce la facciamo Vieni di qua Eh cazzo Grande frè Minchia Vieni con me a prenderla Minchia ma tu non sai con chi ha che fare eh fratello Io sono al cena eh Allora vieni va Aspetta no non è di qua è di qua Vieni Allora di qua Oh oh eh fratello Oh eh la gazza eh Minchia c'hai money cazzo Questa 1500 Ce l'hai Precisi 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 Minchia ma va a spararti ammazzato Oh ecco l'ho trovato la k Vieni E dove cazzo sei? Ma perché non mi seguivi? Ma perché sono un down? Madonna ce l'ho la k Io In sto cazzo di posto Ma dai Guarda vieni qua fuori Mi hai dato un po' in testa No zio non si può più ormai Piglialo Oh che cazzo Attenzione Oh cazzo togli ti togli ti che c'ho la k Oh cazzo Madonna zio togliamoci da qua Togliamoci da qua cazzo Oddio Guarda quanti Quanti sono Quanti sono Quanti sono Oh cazzo Rientra Vai via Vai via Vai via Ti prego vai via Sei morto? No no sono ancora vivo Per poco Oh cazzo sono morto Nove round però attenzione fratelli Io direi che per questa puntata è tutto Madonna sto morendo Io sono rosso Sono rosso Mi sto guardando le la rete Io sono rosso Adesso li ammutolisco sti cazzoni di merda Coglionitiva Allora fratelli Da qui il Cina è tutto Credo che sia Abbiamo urlato fin troppo E niente ragazzi Bella dal Cina C'ho le scelle sudate Oddio E E da media va bella Niente Alla prossima puntata Bella Non c'ho più voce Ciao fratelli No c'ho più voce